Iti pan nakaselebrar ti Town Fiesta ti Paway Ilocos Norte ita atawen. Ket simple laeng dagiti programa ken aktibidad na. Ngem dagitoy ket dakkel a nakatulong kariti umili ti Paway. Kang runaan na kariti manalon ken mangalap gapuanan na tanailako dagiti produkto ken dagiti napatanor da alames iti Farmers Trade Fair iti mismo alauden ti munisipyo ti Paway. Ti maisa kariti nagbalin nga highlights na ket ti agtinawen a kasalang bayan. 17 couples dagiti nang gundaway ti libre a panagkasara adagitoy ti nakaawat pay kadagiti regalo manipod LGU kang runaan na ti wedding ring ken fruit tree. Mismo ani Mayor Sheila Galano ken dagiti agpanpanday linteg babaen ti panangidaulo kadakwada ni Vice Mayor Leia Buduan ken dagiti sumagmamano a department heads ti nagbalin nga sponsors. 2 and 3. Release the dove. Ayan, may sabat kay Abo na nabala masipan. Kas kanawidanen nga aktibidades mi no sumangbay ti panagpiesta mi may ito nga ti schedule ti akasalan ng bayan. So iti January pa lang may bagbagamin iti barangays ken iti naduma-duma nga tattao nga ganto ti maanga nga kasalan ng bayan. No, dijay digiti amin nga panaka-process ti dokumento dapat libre kasama digiti singsing, digiti aras, ken digiti sangkabasit nga pagsasangwan da normal pas nga digiti seremonya sa ti panagkasal. Makita ti ragsak dagiti 17 couples gapuanan na nakaawat dapay kariti opisyales ti LGU Paway ti cash gift adagitoy ket nayon a pangrugyan ken aramaten da para iti pamilyada tapno ti kasta ket naragragsak pay ti maibangon da a pamilya dagitoy. Itinagan iti munisipyo ti Paway and as part of the celebration of our town fiesta, I extend our heartfelt gratitude to everyone here present on this meaningful and momentous occasion, Takasalan Bayan 2026. To our 17 newly married couples, today does not only mark the beginning of your life together as husband and wife. Tamo tayon, nga nabayag kayon, nga agdindin na, yung tatan ti officially, nga makuna kayon, nga may maysan tinaga nyo kas husband and wife. To our newly married couples, I pray for God's continuous blessings and protection in your lives. May your homes be filled with love, peace, and joy. And with each passing day, may your love grow stronger, deeper, and more enduring. Love one another, trust each other. Di yung basbasaan yung cellphone ti asasawa yun. And work together through all seasons of life. Para ti JCQ News, Joey Cordero Kiawit, nagipadamay.